Thiaŋ kä America ca wä däär kä South Sudan. Kä ŋa̱c jɛ gɔaa bä ɣöö kä Australia dɔ̱ŋ run waŋ ci na wä luaak Kuɔth. Ɣän min bi ben kä raar a kui̱ kä ɣöö run a min muɔlɛ kɛ Monday. A kualar ɣöö run kɛ ɣöö kä Australia ci ɣɔw cɛ baak. A cieŋ anan in ba dhɔn nuäärä ba naŋ luɔw kɛ a cual ɣän ɔ. Ɛ ja̱a̱ŋ. Mi ken ni wä luaak Kuɔth kä Australia. Min go̱o̱rä wä bia lɛl wä banɛ rɔ thiecnɛ. Where did we go wrong? As a dhɔn nuäärä. Share a message dan ɛmɛ. Go̱o̱rä wä bi rɔɔdu thiec. Where did we go wrong? As a dhɔn nuäärä. How did we get here? As a gaat nuäärä. Kɛ ɣöö mi nhiam. Ɛn Junub ku ja̱ŋ la wee tɛkɛ mi latdɛ kɛ kui̱dɛ mɛ. Mi latdɛ dit wurɛ mɛ cɔal i̱ Ga̱a̱canä. Nɛ mɛ 1970. Te nɛ kɔn tekɛ go̱rä Junub. Kua̱ tëë wal kua̱ kɛ päl. Ɛ 1970. Ɛmɛ kɛt kɛ tuaarä ti̱ti̱ ɛn a gat dee cɔl ini. Amäni Ga̱a̱can. Junub ca no̱o̱ŋ raar nuääri. A walɛ mi ba nation of Nuäär ba bi naŋ luɔ̱k ɛ ja̱ŋ. Päl ɣöö ti kɛ problem kɛ Galuk. Ti kɛ problem kɛ Riek Machar. Ti kɛ problem kɛ Gatwec Dual. Ti kɛ problem kɛ Döt Tut. Ti kɛ problem kɛ Cuɔl Gɛɛkä. Ti kɛ problem kɛ Gɛɛru. Mi ri a päl a mäthɛ. Mi ri rɔɔdu thiec ɣöö ɛŋu mi ci wä jiäk dhɔn nuääri. How did we get here? Nɛmɛ kɛl mi go̱o̱rä wä bi rɔɔdu thiec kɛ jɛ. Ko kɛ Monday. Ci ja̱ŋ ɛ decide ɣöö dhɔn nuäärä bɛ lu. Ɛn tɛ ruac mi jiääm bä lat. Ɛ ca̱dɛ mi jiääk. Bɛ thilɛ ɣä cɔc bä lat. Mëëdan ca lar i̱ yɛn ciɛ ma̱a̱ri ni ji̱ käny luaak ɣä yɔ, yɛn ka jiök. Dhɔr ciɛ yɔl, wa tɛkɛ wur mi gua̱n ca̱a̱mni, kä wur mɔ cuer. Wur la kɔn a la ni ciaŋ cɔal i̱ Puɔc Waŋ. Mi lat ɛ ɣöö bä ruac mi bä latdɛ ɣöö kä lar jɛ i̱ ruac mi jiääkɛ. Ɛ ɣöö cäätdɛ kɛnɛ ruac bä latdɛ. Ɛ jɛn exactly kä jiääkɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ dhɔn nuääri. Mëë la la̱t kɛ yɛ kɔn. Ca lar a wa ci Puɔc Waŋ cɛ wenɛ. No, ca Gat Nyal. Mi go̱r kɛ Puɔc Waŋ ca jiök wur cɔal Puɔc Waŋ ɔ. Ciɛ wut mi dee nyal go̱r. Ci Puɔc ca ci nyam ɛ wee wa̱a̱. Ko wut ɛmɔ wut mi cuer. Ɛ wut mi la cam, cäŋ ciɛ thal kuän tämɛ derɛ cam. Nyam ɣɔɔ kɛ ɣän ba ɣɔn. Cɛ Puɔc Waŋ cɛ ɣɔn, cɛ kuän cɛ thal, cɛ Puɔc Waŋ jiök ji̱n bi ben. Mɛ cɛ ben, ci Puɔc Waŋ, cɛ Puɔc Waŋ jiök bi kuän bi cam. Mi tɛkɛ gua̱a̱m dueerä thi̱n yɔ, bia luɔth thi̱n ruac ɛmɛ. Mɛ ci Puɔc Waŋ ben, cɛ kuän jɛ bi cam. Ca nyam ɛ jiök, kä mëë la lar kɛ ji̱ ɣöö wur mɛ, wur mi cuer. Ram mi la, ci ram mi dee ji̱ go̱o̱r. Cu nyam ɛ yɛ bi jiök, Ji̱n cä gul confirm rɔy la lat kɛ. Wa i̱ ji̱n cuer cɛ gul jɔɔy ɛ puc. Ji̱n der bä min ni dhɔra. Then a wa ci Puɔ̱i Waŋ cɛ nyam a jiö kä Puɔ̱i Waŋ la ruacɛ te thok dɛ mi te thi̱n ɣɔnɔ. Ani cɛ nyam a jiö a cäŋ biël a lopä. An cäi moc kɛ thaarä kärɛ ɔ. Ko ji̱n ci kuäni mi gɔaa mi ca diɔ̱ŋ kɛ liɛɛth. Cä cam. Kä ji̱n bä cäŋ biël alo̱ŋ i̱ yiëë ɣöö ji̱n go̱o̱rä. Can gua̱a̱ ca rɛy köl kɛɛl can amat. So ji̱n ciɛ ɣän bi tɛk kathaarɛ, ɛ ji̱n bi tɛk kathaarɛ kärɛ ɣöö. Ci Puɔ̱i Waŋ cɛ nyam wä cɛ jiön wä. Ɣän min kuay la lar wä cäät ɛmɛ bä lat kä cäät mi jiääk. Kɛ ta̱a̱dɛ mëëdan cɛ jiäk. Lakin mɛ bä kulɛ ca̱a̱t kɛ jɛ mɛ jɛn jiäk ɔ. Kɛ ɣöö gɔaa wä biɛ wä lat run i̱ Gatluak i̱ tɛɛr ruac mi cɛ lat. Lakin go̱rɛ wä bikɛ kɛn dɔɔt ti kɔn lat ɛ bikɛ ko̱n nɛɛk ɛ gɔaa. Tämɛ gaat nɛmɛ jɛn ca lät kä kɔn ja̱ŋ ɛ gaarɛ. Wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Ja̱ŋ yɛ kɔn näk ɛ 2013. Ja̱ŋ yɛ dhɔran cɛ destroy. Ja̱ŋ yɛ ga̱a̱c tut cɛ nä. Ja̱ŋ yɛ ga̱a̱c jaak cɛ kɛ nä. Ja̱ŋ cɛ dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rän tämɛ cɛ destroy kɛɛliw. Ja̱ŋ cɛ end up kɛ wä bɛ wun Nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw. Bɛ naŋ kä court. Min kualɛ go̱o̱r mi rɔɔdu thiec cä wee nin mi pay ben. Mi ji̱n Nuɔ̱ɔ̱r mi rɔɔdu thiec nɛ. Ɛŋu mi ci wä jiäk rɛy dhɔaran? Ma jiäk ja̱ŋ rɔɔdɛ gua̱a̱th puɔ̱nydan kɛ jɛ mɔ ɛ lëë ŋu? Malɛ, malɛ rɔɔd. Yɛn nɛy ti kɔn la wiaa luaak Kuɔth ŋa̱c jɛ yɛn ji̱ Australia dɔ̱ŋ cia wä luaak Kuɔth cia to̱o̱ tämɛ kä mi pal thiaŋ cä rɔ mi ŋot ɛ kɛn nia thiaŋ i̱ yɛ. Mɛr ro̱o̱dun thiec yɛn gua̱a̱ bia wä rom thi̱n ɔ. A kuun yɛn kä kɔɔpi yɛn raan te ni yɛn duëël yɛn ciekdu yɛn cɔwdu. Kɛ jɛn Sunday ɛmɛ. Wäni yɛn luaak Kuɔth. Mɛr ro̱o̱dun thiec yɛn, yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri gɛɛrɛ. How did we get here? A bi ja̱ŋ rɔɔdɛ jɛ gua̱a̱th puɔ̱nydan bɛ kɔn ni kɛ 2013 up to today. Ciɛ walɛ ci gaat cikɛ li̱w wä burɛ biey. Kä bi ja̱ŋ bɛ dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ naŋ kä kɔɔt run. How did we get here? Ɛŋu ci wä jiäk kä Nuɔ̱ɔ̱r community ɔ? Päl ɛ wä ta̱a̱ problem kɛ Gatluak, ta̱a̱ problem Gatwec Duel, ta̱a̱ problem Riek Machar, ta̱a̱ kɛ problem kɛ Duet Tut, ta̱a̱ problem kɛ Cuɔl Gäkä, ta̱a̱ problem kɛ whoever. Mɛr kɛ päl ɛ walɛ. Mɛr ro̱o̱dun thiec dueelun in ciekdu. Yɛn ɛ cɔwdu. Cu kɔn jiɛn from powerful to court jani idi. Why? Why? How did we get here? Te mɛ run kɛ Monday mi ti kä Australia. Kä mi ti kä South Sudan bä. Ɛn tämɛ kiɛ kä East Africa ca wäär, ca thaak wäär rɛw diɛw jɛ. So ɛn tämɛ biɛ cɔl run kɛ Monday. How did we get from not colonized by British? A bi na rɛw goŋ nhiam jäŋä. Ko Riek Machar run ba nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jäŋ. Duɔ̱ɔ̱p lamni. Cakɛ lath kä cage. Ɛ jäŋ. But bi rɔɔd kulɛ thiec ɣöö Bä rɔ wä ni dueelun yɛn ɛ ciekdu yɛn ɛ gaatku. Pän Luɔr community. How did we get here? To this point, from strong kä Africa, we are the very few ti kan colonize wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. But how did we get here? Is it kɛ yio̱w? Ci mɛ ca lar ɛ baburɔ. Is it a leadership? Is it a lo̱w di̱t ci naar lo̱k kɛ jɛ mɛ? Kɛn question ni diaal ɔ tɔ bi jɔkä duɔ̱ɔ̱r wä guiy wä tekɛ question ni diɛn. How did we get here? Kɔn nɛy ti ci nyan ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ni kä British, ni kä Turkish, ni kä gɛɛru mi ciɛ ɣɔn ɣöö derɛ nyieny kɛ dhɔn Nuɔrä. How did we get here? Ɣän go̱o̱rä wä bia rɔ thiec. Ko̱o̱mä ba Riek Machar ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw run ɔ. Ca lɔ kä cage. Ca lɔ ni Riek Machar kä cage. Ɛ dhɔn Nuɔrä mi naan ma ba lath kä cage. Mi ŋi̱i̱c gua̱a̱thdan ɛ ca wur mi cɔal i̱ Lo̱l Gatkuɔth. Ma ci kulɛ pal i̱ ja̱ŋ a walɛ. Kɛnɛ tha̱a̱ŋ garikiɛn a Pagan Amumni. Ɛ jɛn gua̱a̱th ba kɛ la̱th thi̱n run kɛ Monday. Ba dhɔn Nuɔrä ba wä luuc ja̱ŋ. But ɣän go̱o̱rä wä bi rɔɔdu thiec. Dueelu yɛn ɛ gaatku. Go̱o̱rä wä bi rɔɔdu thiec. Ɣän message ɛmɛ go̱o̱rä wä ciɛrɛ gua̱thni diaal kä römni kɔn diaal. Ko ɛn ɛ gat Nuɔrä go̱o̱rä wä bi rɔɔdɛ wä thiec. It's not about Galuk. It's not about Riek Machar. It's not about Gatwec Dual. It's not about Duet Tut. It's not about Geru. But how did we get here? From strong internationally, to the kneel of Dinka. How did we get here? And why? Before banɛ wä kä conclusion, a wä how banɛ bɛ raar rɛy kɛnɛ mɛ di. We need to know. How did we get here? Ko ɣän Galuk tɛkɛ ti ŋuan ti ŋa̱a̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi cɛ wee carɛ kɛ la guɛy ŋɔak. Of course, kɔn nɛy ti dɔ̱ŋ amäni ji̱n bä ji̱ ram ɔ. Kɔn nɛy ti dɔ̱ŋ ci Kuoth kɔn ruɔ̱ny rɛy kä ma di̱i̱t ɛmɔ kä South Sudan. A cɛ la ŋua̱a̱ŋ ci raan wä duel gɔ̱rä tɛ ti ŋuan i̱ canɛ nɛn tɛ nɛy ti ci wä through. Kɛ situation mi ciek kɛ situation te Nuɔr community thi̱n. But gar diɛw jɛ la thiec na rɔ̱diɛn. How did we get here? How dee kɔn jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ŋa̱ckɛ ciötdan diaal thi̱n thilɛ university mi dee wä thi̱n. Ɛ bɛ kään ca study ni ɣöö how Nuer community. Kä anthropology in case ruac lat ɛmɛ mi kui̱ gua̱a̱la wi̱i̱ ji̱thin. Ɛn ni university wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Liŋli̱th kɛɛliw mi ci wä kä Europe. Kä America wanɛ ko ciɛ bi lɛ lar kɔn a kɛ luŋni ca wä thi̱n. Ca kɔn nɛn kɛ waŋdɛ. Anthropology mi ca wee nöŋ kɛ anthropology duŋ wec muɔ̱ɔ̱n mi ca wee kɛ Africa la nöŋ ni duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö this is who we are. But the question is, why? From that to the kneel of Dinka. How? Gua̱a̱th bia te thi̱n ɛ yɛn ɛ gaatku. Yɛn ɛ your friend kɛ family du. Kɛ wä bɛ rɔ dɔ̱ŋ bia jal kɛ lulunɔ. Bia rɔ thiec wä kiɛ walɛ ciɛ yɛn ji̱ Australia kɛ ɣöö ci ɣɔw cɛ bakä yɛ. Gua̱a̱ bia wä luaak Kuɔth thi̱n ɛ. Gua̱a̱ bia la wä ma kɛ ca̱c thi̱n yɛn ɛ friend du, yɛn ɛ gaatku, yɛn ɛ ciekdu kiɛ kä community. How did we get here? Ku ɛ question ɛmɔ mi kin kɔn rɔ̱dan thiec kɛ jɛ kɔn Nuääri. Ku gari naŋɛ cirɛ kɛ juath. Mi tɛ juey mi ci ben run nɔmɔ bi diktöri ba la̱tdiɛn ba päl. Bi kumɛ mi la government bɛ yio̱w diaal bɛ kä riet kä ɣöö ba juey mɔ ba luɔtdɛ wä go̱o̱r ɛ diktöri. Nɛmɛ jɛn cärɛ kɛ ciaŋ community. Mi tɛɛkɔ mi ci kɔn nööŋ from the tip of the world kiɛ top of the world to zero. Dee na rɔ thiec ɣöö, how did we get there? Kuɔmi kin kɔn rɔ̱dan thiec nɔ. Ca duthdan nhiam jäŋä nɔmɔ. Kuɔ raan gɔaa ni ɣöö thuɔ̱k biɛ lat. Ku ŋa̱c jɛ ɣöö yɛn pa̱nykun yɛn gaat Nuääri. 90% of you ŋäc kɛn min ca gɔ̱r kä Bible. Ɣöö ji̱n lar thuɔ̱k, bi thuɔ̱k bɛ ji̱ jakä, bi thuɔ̱k bɛ ji̱ luny lɔr. Bi thuɔ̱k bɛ ji̱ jakä ci ŋäc ciɛɛndu. It's not about Galuk. It's not about Riek Machar. It's not about Gatwec Dual. But mi rɔɔdu thiecni kä community. Mi Galuk ɛnɔ dee na jakä pëël ɛŋuaŋ ɛ bi Nuäär community mi ŋa̱c kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Ɛŋu cakɛ jiök Galuk ɛnɔ mëë ciɛ dui̱rɔ? Okay, kä mi ciɛ raan mi ɛ Kuoth, ɛ Kuoth ɛmɔ ŋu canɛ go̱o̱r ɛ wä banɛ gua̱a̱r ɛ banɛ go̱o̱r ɔ. Nuer Nation ba la̱th kä, ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ Monday ɛ ja̱ŋ. Either bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiɔk guɛyɛ kɛ kɛ Nuäär tëë la wi̱i̱ a bum yɛn te mɛ kä thi̱n cakɛ reduce to paper mi cɔal i̱ yio̱w rial. Kiɛ ba jiɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n iruun Nuäär jɛn ɛn mëë la wi̱i̱ a bumɛ jɛn ɛn ca reduce to guɔ̱r. Kiɛ whatever ma bi ja̱ŋ kä mak kɛ jɛ runɔ. Bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiök guɛy jɛ mi la wi̱i̱ a Nuääri tɛm mi tekɛ. Kä thi̱n ca kɛ reduce whatever ma bi ja̱ŋ kä mak kɛ jɛ mɔ to paper. Ji̱n mi ti yio̱w da̱rɛ dit kɛ luäŋ kɛ dääni. Ji̱n mi ti guɔ̱r dit kɛ luäŋ kɛ dääni. Ji̱n mi ruac yi mal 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 dit kɛ luäŋ kɛ dääni. Ji̱n mi ruac yi whatever dit kɛ luäŋ kɛ dääni. But why, Gary? Why? Ku ɣöö mi wi̱i̱ wä naŋ ɛ ɣöö i̱ ma la̱wkɛ kä ma ca la̱w kä sijin ɔ ma ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw run ɔ i̱ Riek Machar ji̱n wi̱cdu. Nyɔr rɔɔdu car amäth. Nɛmɛ dhɔn Nuäärä ma ba la̱w kä ma ba nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw run. Ku ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn cikɛ duaar. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö kɛ 2013. Nɛy tëë na̱kɛ door to door kɛ Nuääri. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛy tëë na̱kɛ kɛ 2000 and, kurɛ tuɔɔk kɛ 2016 ram ɛ tuɔɔk jɛ ja̱ŋ. Ŋa̱ckɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣöö ram ɛ lo̱k ɣöö ba mal ba lɛl kä South Sudan ɛ ja̱ŋ. Ŋa̱ckɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɔ diaal ɛ tɔ̱ ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ja̱ŋ. But then bi rɔɔdu kulɛ thiec mäni ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba rɔ thiec run. Kä Nuäär cuɛ kulɛ wä jiɛɛn ni nakä ni jɛ. Ca lɛl di, ca lɛl di. How come ba leader kiɛn diaal Ba kä käm ŋuɔ ja̱a̱ŋ ba kä bɛ la̱th kä sijin. How? Mi ji̱n Nuäär mi tëë ciö da̱ŋ rɛw. Mi ciri mi ti̱i̱ kɛ lɔc mi ciek kɛ lɔc Galuk. Run dit go̱o̱r ɣöö cok da̱ŋ rɛw dit kä ŋuɔ. How did we get here? As a society, how did we get here? Kuɔ ji̱n raan mi cië mi ji̱ raan bi rɔɔdu thiec. Kuɔ thuɔ̱k gar la gua̱n wä bal ɛ guädɛ gɛɛrɛ. Mi ci kɔɔr ro̱dan bi thiec as a society. Gɛɛrɛ wä te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw kenɛ Nuɔ̱ɔ̱r mɛ ken Nuɔ̱ɔ̱r kenɛ rɔɔd ɛmɛ guɔ̱ŋ nhiam wurä. Let alone ja̱ŋ. But bi rɔɔd kulɛ thiec how? How did we get here? Mi ɛ gör kumɛ Jinub. Mi ji̱ ram pay ben. Ɣän min tuɔɔk ruac nin. In case wä mi ji̱ ram pay ben. Picture this. A phone with a pro camera. Mi ji̱ ram pay ben. Cä tuɔɔk kɛ tɔr wur mi la cual Gai Tucan. Kɛ ɣöö min tuɔɔk jɛ kɛ tɔr Gai Tucan. Ɛ ɣöö nyuuth jɛ kɔn ɣöö tɔr ɛmɛ. Kɛ 1970s. Nuäär tɛ ko̱r kɛ Jalap. Ɛ jɛn kualɛ kɛn ni tɔr ɛmɛ ko̱n ɛmɛ ɛ evident. Min kual a cual kɛ i̱ Nuääri kɛ bärgeni ɛ ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ 1970. Mɛ te, mɛ lɛl kɛ ko̱r, mɛ kɛt kɛ nɛmɛ. Canɛ ja̱ŋ päl ɣöö bi ja̱ŋ ɛ lar i̱ ko̱r tuɔɔk jɛ kɛ 1983. Nɛmɛ 1970. Ɛn kɛ ti̱ti̱ kɛ na. Ci ja̱a̱ŋ bɛ claim tɔ̱ kɛ ɣöö te ko̱r South Sudan. Pay bɛ tuɔɔk ni ɛn pan yɛ wanɛmɛ kɛ 1983. Ɛ ti nɛy tëëk kɛ kɔn a Galukni. Kä tuarɛ mɛ kɛt kɛ jɛ ka̱n nɛy ni da̱a̱k. Kä ci, canɛ bɛ päl ja̱ŋ ɛ walɛ. But bi rɔɔdu kulɛ thiec ji̱ Nuäär. How did we get here? From this, from Ŋundɛŋ to Nhiamjäŋä. Mi ji̱ ram pay ben. Tɛ ruac mi cä lat ɛn. Kä ruac mɛ ruac mi jiääk. Cä wee kɔn Nuääri te kɔn kɛ ca̱t ni gɔwkä kɛ kɔn ta̱a̱ la lat kɔn kɛ dhɔran kɛ ɣöö kɛ lɛŋni ti gɔw kɛ nyin ca̱tdɛ. But ɣän cä lar ɣöö walɛ ca̱tdɛ nɛmɛ bä lat kɛ kɔn kamädan kɛ jäŋ. A ɣöö wur mi cɔal i̱ mi cɔal i̱ ŋa̱t ɛn, Rol Gaa-jiök. Kä Ciɛŋ Dup. Wa wur mi cuer ɛlɔ̱ŋ. Ca lumdɛ jiö ji̱n, go̱o̱ru mi cuer ɛnan. Wur ɛnan ɛ go̱o̱r ji̱, ɛ wur mi cuer. Ci ram mi dee ji̱ go̱o̱r. Mëë ci nyamɔ ca wä ɣɔ̱k kɛ ɣän bä ɣɔn bä kuän bä thal, nyamɔ yɛ kuän yɛ thal. Cɛ la cɔal ɛ Puɔ̱i Waŋ. Mëë ci Puɔ̱i Waŋ ben ɛ, cɛ wi̱i̱ go̱o̱r cieŋ tɔ̱ɔ̱cdɛ, gua̱a̱ŋ go̱o̱r nyamɔ thi̱n, ciɛ cieŋ tɔ̱ɔ̱cdɛ, wi̱i̱ go̱o̱rädɛ. Ci nyamɔ jɛ bɛ ka̱m kuän, cɛ kuän cɛ cam. Cɛ kuän cɛ cam, ɛ. Ca nyamɔ jiök kä mi la la̱r kɛ ji̱, cɔw run ɛmɔ, ɛn go̱o̱r run ɛmɔ, ciɛ ɛ wur mi cuer. Ciɛ ram mi dee raan go̱o̱r. Fi niay ɛmɛ cɛ Puɔ̱i Waŋ jɛ jiök, ruac gua̱la lat kɛ nyiee mari gula thuɔ̱k, ɣän cä gulɛ thuɔ̱k kä ji̱. Cɛ jɔɔ nyamɛ ciɛ lar nɔ, kä man. Mi ku lar yɛ nɔmɔ. Ɛn jɛ moc kɛ tha̱a̱r kɛ rɛw. Kɛ cä kuän wi̱cä cɛm. Kuän ci rɔ näk ɛ thatdɛ. Cä cɛm. Kä kɔn bä ci ji̱n. Ɛ ji̱n go̱o̱rä ni wän. Ɛ dɔ̱ŋ la mat kɔn ko̱l. Ɛ ji̱n tekɛ kɛ tha̱a̱rɛ ciɛ ɣän. Ɛŋu la däkdiɛn kɛnɛ mɛ la̱t kɛ kɔn i̱ ja̱ŋ in täämɛ. Junub ca go̱r Nuäär. Tuarɛ mɛ pay kädɛ ni kɛ 1970. Te Nuäär i̱ tekɛ ko̱r kɛ jɛ laap. Nuäär cɛ South Sudan jakä wee bɛ tekɛ kä ruaadɛ. A ba kulɛ cɔl country walɛ kɛ ko̱r ran kɛ liŋli̱th. Mi ɛ paper ŋua̱ŋ na kɛ duŋ 1993 ɛ. Ja̱ŋ kɛnɛ South Sudan kɛnɛ ka̱m raar ko̱r. It was done kä Naivasha. Mi kuap kɛ ni paper ɛ ca gɔr Riek Machar kɛ 1970, kɛ 1997 kä Khartoum. A jɛn the same paper. Thilɛ paper mi dɔ̱diɛn mi ci Gäräŋ wä no̱o̱ŋ min ma fi. Ala wä a year copy of South Sudan from 1950 to 60 to ni kä buɔth dieu. Lɛ ga̱y tut. La Nuäär la kɔn ɛ lät bi ja̱ŋ bɛ kulɛ bɛ ka̱y, bɛ kulɛ bä ka̱y thi̱n. Ciɛ ta̱a̱ te America. But min di̱t ni jɛn kärɔaadɛ banɛ rɔ̱dan kulɛ thiec gaar kɔn gaat Nuäärä. How did we get here? Cuɔnɛ ja̱ŋ, cuɔnɛ jakä ɣöö banɛ allow to wi̱dan ɛ bɛ cop gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ i̱di. Kuɔ̱mi ken kɔn rɔ̱dan i̱ thiec kɛ question ɛmɛ. Min ba wä nyɔl lätni ja̱ŋ mi ciek kɛ ŋa̱t ɛmɛ bee mɛ cual i̱ Bol Mel ɛ bee bɛ lätni mɛ ca la̱t ɛ Salva Kiir. Kuɔ̱mi guiy ta̱a̱ i̱ ca la̱t ɛ Gäräŋ. Kɛ mëë ca bi la̱t ɛ Salva Kiir. Gäräŋ cɛ kui̱dɛ cɛ la̱t, but mëë ca bi la̱t ɛ Salva Kiir is worse than mëë ca la̱t ɛ Gäräŋ. Kuɔ Gäräŋ kɛnɛ kɔn juɔ̱ɔ̱r raar ɛ dhori kɔn. Ba ci Salva Kiir bɛ la̱t. Mëë dan thilɛ ɣɔw riɛm nhiali jɛn ɣɔn ɛn tämɛ Bol Mel cɛ tuɔɔk. Bo̱o̱ dhɔran ɛ walɛ. Rɛy Gaa-jiök kɛn kärɔɔdiɛn. Helicopter dɔ̱ŋ ŋuan. Ɛ walɛ mi te ruac thokdan. Helicopter dɔ̱ŋ ŋuan. Rɛw kɛ nyinkiɛn. Rɛw bäkɛ ni kä Uganda. Min ba latdä Bol Mel. Bɛ leny ni mɛ ca latdä Salva Kiir. But bi rɔɔdu kulɛ thiec min go̱o̱rä wä banɛ rɔ thiec kɛ jɛ kɔn gaat Nuääri walɛ. How did we get here? A bi ja̱ŋ. A bi ja̱ŋ a bɛ cuɔ̱ŋ ni wi̱i̱dan, a bɛ kɔn naŋ kä kɔn, i̱ kɛ wee cɛ kɔn ni. How did we get here to this point? Malɛ thɛrɛ. A ɣän mi latdä jɛn. Garɛ wec Nuääri. Mëë dan. Wa mi kä di̱t la di̱t Nuäärä. Mi a gatdu nääk walɛ. Bi lar gat ɛn gat ɛn ya kɔ wec. Ku gat da̱rɛ wä te bi wä li̱w tɔ̱. Kɛ ɣöö ca gatdu ca nä ji̱n wut mi te lɔcdɛ kɛ wec. La lar yɛ ɣöö kɛ gat ɛ tɔ̱ ŋuɔ̱ni ɣöö kɛ ci lɛl ɛ wä li̱w kɛ ɣöö ci gatdä cɛ li̱w. Gat wec Nuääri. Mi canɛ ku com ni kä this point. Cäŋ ɛ dan mëë ca anɔn i̱ tɛɛr yio̱m a ca̱r mi ba nä. Gat ɣän tɛkɛ dɔ̱ŋ dee lar ɣöö tɛkɛ example mi cä dee nyoth määth. Cä lar ɣöö Riek Machar, cäŋ dee, cä dee mi wä nhiamdɛ, cä dee mi wä la ɣöö i̱ bä guɔ̱ɔ̱r ba kuäärkɛ. No, ku ŋa̱c jɛ nyun. Ɣän Gatluak ɣän a rɔɔdɛ kua̱l lia̱a̱. Ɛ bä rɔɔdɛ lia̱a̱ tɛmɛ. Laarɛ jɛ ɣöö derɛ cɔl i̱ ɣän wur mi bum. Kuɔni mɛ ta̱a̱ rɛy dhɔɔli ti kä dhɔl ti kɔn la nyiny wi̱i̱ tɔ̱ɔ̱rä. Ɣän Gatluak ka̱n mɛ cuɔ̱ŋ jɔk. So ram mi ci Riek Machar ca dee luäŋ guuri ci nɛy dee ca dee luäŋ. Ɛ rɔɔdɛ kua̱l yak kɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ. But mëë ci ben i̱ ɣöö dee nääk kɛ ciöt Nuääri ci na jiök i̱ ɣän ɛ ka̱n sign up. Kä ɣöö tɛ Riek Machar mi ba nä. Latdä ni ɣöö Riek Machar ɛ nyuän ci ram mi dee dhɔr bum mi ciek ɛ dhɔr Nuäärä nɛmɛ. Ci jɛ ram mi dee bo̱o̱th. A ɣän i̱ ji̱n Nuäär. Ma ba dhɔr Nuäärä la kä kɔɔt run ɔ ɛ ja̱ŋ. Cu guic ni puɔ̱ny wur mi cɔal Riek Machar. Cu guic ni duɔ̱ɔ̱p, cu guic ni wur cɔal Duɔ̱ɔ̱p Lam. Cu guic ni dhol tɔɔt cɔal Puɔt Ka̱a̱ŋ. Cu guic ni wur cɔal Gatwec. Cu guic ni dhol tɔɔt cɔal Maan. Cu guic ni gaat Nuääri rɛ kɔn. Guic ni ɣöö, how did we get here? A ɣöö bi dhɔr Nuäärä ba la̱th kä kɔɔt ɛ ja̱ŋ i̱ kɛ ɣöö cɛ kɔn nä. Cɛ kɔn nä kä cɛ kɔn mi naŋ kä kɔɔt. As a wec Nuääri, how did we get to this point? Mi ji̱ ram pay ben. An a jɛn question a go̱o̱r wä ba rɔ thiec kɛ jɛ nɛmɛ. Wec Nuääri. Gari. La lar kɛ jɛ enough is enough. Human being. Mɛ canɛ ŋa̱c yɛ America mɔ. Mi ji̱ ram guic kä US. Cɛ cup guɔ, cɛ cup kä US. I mean, cɛ cup guɔ tɛ thi̱n baŋ. Ɛ power. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ci rɔ reduce to no power. You are nobody. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ci rɔ reduce to no power, you are nobody. Ci Nuäär community cɛ dee tekɛ situation mi like mi ciek kɛ nɛmɛ. Kɛ ɣöö kɛ kɔn kui̱ desire i̱ banɛ dhɔr Nuäärä banɛ la̱t rɛy kä mi cär kɛ nɛmɛ. Mɔ bi gar nɛn kä kɔɔt run kɛ Monday yɔ. Mi ji̱ Nuäär mi te lɔcdɛ kɛ Nuäär. Thiec rɔɔdu, how did we get here? Thiec rɔɔdu. Ŋa̱c jɛ wä tɛ ja̱ŋ ti ti guic. Ruacdä mi nan bä la̱r ja̱ŋ jɛ nɛn. Mi ji̱n ja̱ŋ kɛl ti guic yɔ. Ko ɣän la wa la tɛkɛ forum ni kiɛn kɔn la nyin, ti wa la wa ti la nɛy kɛ ti la wa kɛ play ɛ kɛn. Ɣän ruac bä la̱r yɛn ɛn ja̱ŋ. Thilɛ mi ŋot mi ken yɛn ɛn lɛl. Ku la wee generation ta̱a̱ thi̱n ɛ tämɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛ wä kä gaat kɔ. Forgot about one nation, one people. No. I know, mi cä lar nɔ a walɛ. Kɛ ciɛ ma̱a̱rä ni Nuääri tɔ bi nyieny kɛ tɔ. I know that. But the good news is, wut mi cɔal i̱ Bol Mel, kɛ kɔn a kɛ lum ni bi deal kɛ jɛ tɔ. Yes. Bi nɛy lar run ca nɛy pal pel, ca nɛy pal pɛn. Ɛ di̱t kɔ. Ku la wee ciɛ jɛn bi nɛy wä thi̱n ɛn tɛmɛ. Min cia dhɔl Nuɔrä yɛn ja̱a̱ŋ, cia dhɔl Nuɔrä cia nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ Nuɔrä jɛn ɛn ca reduce to paper, ca reduce to nothing, ca reduce to dust. Yɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykun cia ku reduce ni Nuɔr nation to dust. The whole South Sudan cia reduce to dust. And take it from me. Ci Ŋundɛŋ wee gaat nar bɛny ni kaydä ɛ ja̱a̱ny jua̱a̱r. Ŋundɛŋ cɛ lar gaat nar kaydä ɛ ja̱a̱ny jua̱a̱r. Bia celebrate run yɛn ja̱a̱ŋ wee cia Riek Machar. Cia kua̱r top leaders of the Nuer community. Kä tɔn cia lɔ kä cage. Kä Nuɛri gui̱ni kɛn, they do nothing about it. They have done nothing about it. Yes. A short term winning for you. But the Nuer nation is watching. Nuer nation is watching. South Sudan is not belong to Dinka. Yes, cia Nuer nation cia lost on trial. Cia nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n. But this is not the end. This is the beginning. Kɔn Nuääri mëëdan ku focus da tɛk kä ɣöö te kɔw kɛ mi cɔal i̱ South Sudan mi ba ka̱m raar. Our focus was not between Dinka and us, kɛ Nuer community. Our focus was ɣöö tɛk kɛ wec mi cɔal i̱ South Sudan mi ba ka̱m raar. Thilɛ kum bi nɛy go̱r kɛ yɛ ja̱a̱ŋ. Tɛ wur mi la tuar mëëdan. Cäŋ a bi ŋut te diɔ̱ɔ̱ŋ bi ja̱a̱ŋ lo̱c ja̱a̱ŋ bi tɛ̈r lo̱c tɛ̈r dee bi gaat gän wä mundiɛn. Bɛ tuɔɔk. Cia community da. Ŋa̱c jɛ wä mɛ bia law kä cage runä. Mɛ bia nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä cage runä. Ciɛ Riek Machar. Ɛ Nuer community. Ciɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam, ɛ Nuer community. Ciɛ Pät Kaŋ, ɛ Nuer community. Ciɛ Gatwec, ɛ Nuer community. Ciɛ Gatwec Puɔc, ɛ Nuer community. But this is not the end. This is the beginning. Pa mi ji̱n gat Nuäri mi pay ben. Min go̱o̱rä wä bi lɛl run. Luaak Kuɔth. Gua̱a̱ bia wä kä bi gaatku naŋ kä cay thi̱n ɔ. Gua̱a̱ bia wä te dueeldu yɛn ɛ cɔwdu yɛn ɛ ciekdu mɔ. Yɛn ɛ your friend. Thi̱i̱ rɔɔdu as a Nuer community. How did we get here? Ɛŋu mi canɛ lɛl ɛ jiäk as a society? Mi cu kɔn nööŋ from the tip of the world, from the top to the knee of Dinka. Ma dee kɔn nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n on top of the mountain to the knee of Dinka. What is it? Thiec rɔɔdun run yɛn ɛ gaatku. Yɛn ɛ cɔwdu. Yɛn ɛ ciekdu. Yɛn ɛ ji̱ luaak Kuɔthdu. Yɛn ɛ community ma ta̱yɛ nyuur ɛ kɛɛl ɔ. Kä go̱o̱r wä message mɛ biɛ share kä röm ni kɔn diaal. Kɛ bi nɛy diaal ba rɔɔdun wä thiec. Mi ram mi te lɔcdɛ kɛ Nuerism. How did we get here? To the knee of Dinka. Kuɔnɛ mɛ, it's not about Riek Machar. It's not about Duɔ̱ɔ̱p Lam. It's not about Gatwec Puɔc. It's about our nation as a Nuer nation. How did we get here? From the top of the mountain to the knee of Dinka. Wec Nuääri. Nuäär puɔ̱nydɛ as a society will prepare. Nuäär ɛ nation. Nuäär bɛ bi raar rɛy rɛ kɛnɛ mɛ. Ku la wä Nuäär cɛ bi bi raar mi ken rɔɔdan, mi ken kɔn rɔɔdan thiec. How did we come from the top of the world, from the top of the mountain to the knee of Dinka? Mi ken kɔn rɔɔdan thiec nɛ Nuäär cɛ bi bi raar rɛy rɛ kɛnɛ mɛ. My last message wëë kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn la cual a rɔ̱dun nationalist. Ɛn cä dee ruac kɛ gaat kɔn te kä Jubɛ tämɛ. Ala gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ba Nuɔ̱ɔ̱r kulɛ dɔl run ɛ kɛn. Ci mi la lar na Jubɛ mi nan cä dee te thin ɛn Galuk. I cannot survive. But ɛn cä bi ruac kɛ kɛn nɛy ti kɔn cual kɛ rɔ̱diɛn tekɛ kä government, the so-called government. No. But ɛn bä ruac kɛ yɛn nɛy ti kɔn la cual rɔɔdun nationalist. Tin kɔn te raar ti ji̱ te rɛy government ɛn ɛmɔ. Mɛ nɛnɛ jɛ kä America ca mi cual i̱ nationalism. Ci wac ti kɔn ti la ti kɔn cual i̱ la ti la cual i̱ KK ti kɔn kä America. Cual i̱ kɛ nationalist. Mɛ nɛnɛ jɛ ca päl a wä nationalist wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ca päl. Min päl kɛ jɛ. Jɛn mɛ ci dhɔran la̱th kä situation te kɔn thi̱n walɛ. Ku a word mɔ doesn't make sense. Ku tɛk rɛw mi ji̱ ram mi te kä United States of America. Tɛk rɛw ti diri prove ni ruac mɛ lat dämɛ. Mëë ci Obama wee yes we can. Cɛ jiöni kɛ wa̱i̱ni yes we can. Black man cɛ rɔ ji̱ la bark ni ji̱ tup wi̱c ca rɔ police every day. Ci black man ɛ guiy ɣöö ha. Gari. Obama. Kuäär mɛ käm ni ci Bill Clinton. Mɛ kuan ni kɔn wi̱c ca rɔ ni mɛ dee kɔn wi̱c ji̱ black man dee wi̱c ji̱ ni kuäär mi cɔal kuäär United States of America. Ci Obama wee yes we can. Ji̱n ŋäcni kuɔt la nyin politic. Ci Obama wee yes we can. Ram ɛ ci jiö ɛn ɔ cɛ jiöni black, cɛ jiöni kɛ wa̱i̱ni, jiöni black kä United States of America. Mi jiö yɛ bä imuc kɛ ciäni da̱rɛ ku ruac mɛ ya kɔ la cieŋ mi. Mɛ ci Trump bi nɛn ɛ wee black man bɛ nhial cɛ White House nɛn ci thia̱a̱ŋ nɛn mi cɔal black. Minister of Defense black, General Chief of Staff black, whatever black, judge black, nɛmɛ black. Ci Trump wee. Kä nɛmɛ derɛ kulɛ tuɔɔk di. We have to make America great again. Kä ŋu? Kä wee bɛ white man jiö wee ja naŋ ni ram mi cär. A wee bia rɔ̱dun nyɔk ben kä power unless yɛn white people cia bo̱o̱t kɛ ɣän Trump. Yes, we have to make America great again. Ni nɔmɔ la kua̱c jiök kɛ my friend te kɛni kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ black ni kä America. I̱ kɔn bi nɛ bo̱o̱t kɛ Trump, oh, it's all about economy, economy ŋukä. Kuakä la jiök Kingsley. A wee ji̱n. Karɛ politic. Ci ram mi ci bo̱o̱t kɛ Trump ram la bi lɛk kä America. Derɛ ŋuan wä politic bɛ pal nɛy kɔn a Galukni. Kuɛ ji̱n ci understand. Trump mëë cɛ lar make America great again. Ci nɛy diaal wee wuu ɛ economy, economy ŋukä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, it's not about nationalism. It's all about tribal. Your group, your identity. Ɛ jɛn i̱ yian kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi la dee ruacni gatni da̱a̱r rɛw. Obama, yes we can. Cɛ bi liaŋni jiö cuɔr ɛ gui̱cni wee cɛ la slave. Ca inä police ci ŋu tëëdi. Cuɔr ɛ gui̱cni wee i̱ bi liaŋ mɛn cɛ daa president kä United States of America. Yes, we can. Yes, we can. Mëë ciɛ wä lɔɔcdɛ bi lɛk ɛ cɛ wä ni lɔɔcdɛ ci liŋ ɛ wee yes we can. Cuɔ kap raar kä cueecni ni luaak Kuɔth. Yes, we can. Yes, we can. Yes, a black man can be a leader of United States of America. Yes, we can. Mëë cɛ wä ni lɔɔcdiɛn ɛ ci liŋ ɛ wee yes we can. As a black man, forget ɛ wee, as a citizen of America, ci Obama cɛ ben ɛ la kuäär. Mëë ka̱n i̱ bɛ lar ɛ kɛn kɛ duŋ ciek mëë yes we can dee ciek mi bi lɛk ti derɛ ben la kuäär kä United States cɛ ben. Kuäär ken bi lɛk karä unite. Agɛ kɔr ciö mɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n is all about tribal. It's not about nationalism. Mi kuakä anɛnɛ kɛn gaat Nuääri ta̱a̱ kɛ PhD, ta̱a̱ kɛ nɛmɛnɛ, cɛ gɔ̱a̱r kɛ master degree, ɛ jɛn ɛn. Kä kui̱ ɛ luɔt kä ɣöö mi luɔt nationalism ɛ leŋu. Ma päli politic päli ɛn ɛ kɔn akɛ luŋni. Ku code language duŋ politic mi ken you understand. Ji̱n mi ci wä gua̱r. Ci gaat ma̱a̱r kɔn ci gua̱r duel gua̱r yi, duel wal, duel ŋa̱däŋni, duel yua̱ŋni. Ba na bä ku kɛn dee politic mi tekɛ. Ciɛ wä i̱ duerä. Ma lat i̱ kɛ language jiääk mɛnɛ. But ɛ wä ji̱n mi ŋäci lätni ɛ. Kuäär run mi wä thuɔ̱ɔ̱p ben. Ɛ thuɔ̱ɔ̱p mɔ ba mal nɛn ɛn ɛ ciec mi ji̱ ram mi ci gɔ̱a̱r kä psychology. Ci dee pa̱a̱r. Kɛ ram mi dɔ̱ŋ mi gɔ̱ri mechanical engineering. Ku ram mɔ ŋäcni wä mechanic thurbiɛl, cu thurbiɛl mi ɛ tööl ŋu mi jɛ teti dee la̱t di. But ji̱n ŋäc yɛ ɣöö ram mɔ psychological ni ɛmɛ cɛ wä ri̱tdɛ biɛ guic kä language ni kä code of language ni ti kɔn ruac kɛ jɛ biɛ ŋa̱c ɣöö ram mɔ problem dɛ lem. Yɛn nɛy ti kɔn in la cual rɔɔdun in nation ikɛ yɛn nationalist kä Nuer society. Carɛ wi̱dun ɛ gɔaa. Carɛ wi̱dun ɛ gɔaa. Ɣän jɛn ta̱a̱ dee ruacdä dee conclude kɛ jɛ. Wec Nuääri. Ma bi wä ba kɛ Monday yɔ. Min bi ja̱ŋ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn ɛn ca lath kä cage. Ciɛ Riek Machar. Min bi ja̱ŋ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n wee jɛn ɛn cɛ ku nyuur ni nhiamdä. Ciɛ Riek Machar. Ɛ Nuer society. But thiec rɔɔdu ɣöö, how did we get here? Min go̱o̱r ɣöö bi rɔɔdu thiec kɛ jɛ. How did we get here? Bia niɛn mal kä America. Bia niɛn mal kä Canada. Niɛn ɛ kɛ mal kä East Africa kɛɛliw, including South Sudan. Bia but kɛ mal kä Australia. Bɛ Nuer community bɛ bɛ rɛy rɛy di kä nɛmɛ. Kä Nuer community cɛ bi raar mi ken rɔɔdɛ thiec ɛ wä, how did we get here? From the top of the mountain to the kneel of Dinka. Mi ken kɔn rɔɔdan thiec wä, why? Kuɛn warɛgak nan cä lath kä video mɛ. Niɛn ɛ mal.